6-чу августна, 96-чу шарахь, гӀала чу а дахана, вай паччахь Асанна коьртехь волуш, йина йолу джихад операцина тӀевезна тахана, и де дагадоуьйтуш машенаш хаьхкина, нохчийн байракхаш айбина, Францера шина гӀала чекхдевлла вай. ТӀаккха Францера массо а маьӀӀера машенашка хьабаьхкина вай накъостий бу кхузахь. Кху юкъахь дакъа лаьцнарш, хӀокху автопробегехь дакъа лаьцначарна юкъахь, цу 96-чу шарахь гӀала хьайоккхуш, цуьнан операци юкъахь дакъа лаьцнарш а бу кху колонни чохь хилла кху шарахь. Да, иштта цунна ният хӀун дара шуна аьлча, цӀа далахь а, дуьнен тӀехь а гӀарабевлла бина болу тӀемаш юкъахь шайн инзаре хилар, шайн чӀагӀаллица дохуна, цара уггар гӀарабаьлла, и саннарг кхин бан а боцуш, иштта цхьа латар хилла вайн Дала толам белла, вайн Дала аьтто бина, иштта цхьа сий дина де ду иза. И дага а доуьйтуш, и де газза а тахана тӀекхуьуш болу кегий чкъурана, царна иштта де хилий хоуьйтуш, царна иштта церан кхиаман, шайн патриотический кхиаман дохуна, царна иштта пайда а хир болуш, вешна а дохуна, ваьш муьлш ду диц ца долуш, вешан мостагӀашна а ваьш диц ца долуш дохуна, тахана вай де эшна далахь а, вай юха и санна дохуна, Дала мукъ лахь, вай сатуьйсуш хилар, иштта толаме дийна вай сатуьйсуш хилар, массо а хӀума чу а лоцуш, иштта ният долуша, вай дог-ойла йоьжна яций хоуьйтуш, иштта ният ца дохуна, тахана машенаш хаьхкина вай дохуна.